Monco kakhulu. Yeah. Kakhulu ba imeko sayibona xa sifika phakathi kwelikhaya sifike kulusizi kakhulu kungekho nto abantwana behlala indlu ichile ungekho zinto endlini bengakho bancedakala ngayo. So nje sibulela kakhulu umanyano xa thelangena kwakhona into etshintshayo phakathi kwelikhaya yaba khona nale temporary shelter apho bazokwazi xa bebuyile bakwazi ube apho zosifihla khona inhloko bakwazi ukuthi bazongena phi balaliphi bakaye ukulala emizini bakwazi ukuya behambe belala emizini. So nje yiloo nto le ndibulela umanyano ndithe inkosi kakhulu ngendlela umanyano olusebenze ngayo nolisaqhubeleka linceda abantu ngalo. Ndiyabulela kakhulu ngongena kwenu kwakumanyano. Kuthiwa niya ePort St Johns ngomhla ka-16 kaDisemba. Zintoni eziye bangela into yoba nivala unyaka nikwindawo enye namalungu omanyano soke nifuna ukubonisa ntoni okanye injongo yenu ngokwenza ezo event yintoni? Injongo yethu kokuba sivale unyaka isekubeni uba sifuna uba sihlangane sikwazi ukuba sixoxa into zomanyano sikwazi ukuba sikwazi manje ukuthanda yonke into esifuna ukuyixoxa siminye sisendaweni enye eyi-one. So nje umanyano ke siye sithi xa siqophela unyaka sihambe siyovala unyaka sikwazi ukuthi sithethe yonke imfuneko eyenziwa ngumanyano. So yebo senza nje loo nto leyo kuba kube mnandi nje bakonwatshwe then ke ngoku xa sivale unyaka besenza kanjalo. Okay. Mhlawumbe ukhona umuntu orhalela ukugqibelisa mhlawumbe ngebe mhlawumbe uyathetha makay kuthiwa nobe nisePort St Johns nivala unyaka nge-16 kaDisemba mhlawumbe ucinga uba zeziphi ezinye izinto ezibalulekileyo ukwengeza phaa kuSizandile? But ndicinga into yoba omnye umntu angayijonga ngento yoba kuthiwa manje sayibeka nje savalala ngelo ndlela. Yes. Angathi omnye umntu siyotya imali. Okay. Kanti kubalulekile uba sikhe siphefumlelane ngohlobo sileli ngalo sijongane face to face sithethe iingxaki zethu zalapha embuthweni. Yes. So ndicinga uba kubaluleke kakhulu uba siyodibana phaa ngeza-16 zikaDisemba siyovala laa nyaka phaa. Okay, cheers. Ndicela ukubuza mhlobo wam into yokubana ndikuva ngathi uthini Zoli, ndikuva ngathi uthi nihamba niyotya inantoba imali ne ikhona imali eninayo apha nemane niyitye Yona Jesu mhlaba ayikho kaloku imali le uyaziyo nawe ibethwa sithi so kungathiwa sisindwa imali kanti sizama ukuzumbuzo. Noka lo mhlobo wam ndilungisela nombukele emakhaya obukeleyo yayibona uthini yonke imali of which thina siyazi uba yi-NPO which means yi-non-profit organization so akukho profit bayifumana.